Wensoko TV, uboroso bw'umugusi. Mwanchumu tigereria Wensoko TV, karibu sana naenda sense mega ya kabere enkwana ya bene unanachika gukoriera eira na otore ase studio ga no mogenito tunyarko batogo sanga mange haria agendreire ase chinga kichiga. Karibu sana sanga na intu wetera ase mitando ito na boigo enamba yito yesimi to sange ase enjira yobo ikirano nchenkoro kwa Clinton ndigi ase studio omogenito no mwakili Stephen Mugaka uyobo igoro mujumbe nsemo ibunge West Mugirange County ya Nyamira naboiga sense meria ye bunge nkwene kyaro bokoreri bwaya se chi committee ao hegati ya beri tendrete richi konto chiko sanga mange ayo akoroto tetare muraibu ense ene kiwa kiaeta tumanye narariaya umugusi ayenyorete narariaya alire tu eira naboigo emirobiri oyo gochia kwene kyaiga ngoikera nari narariaya. Karibu sana mwakili ase chi studio chitege kakiarachire wa yore dada bian na wangwanire na maskani na gwaka ngambia mono kwandangeirie aba ukungayireri mono nkware gutiga ndago yaraga kinga kibono nayo ukungayireri ngwaka nsinkobokerera lakini nagokire kobona abategereri bane Wensoko tigango turarras tuarure safari bado lakini iko bado na safari bado nabonya kwa merani taria se enchira ere asio be kwa nyuma kwa yavya mangana na intubona wikatuba iri weekend naro chengwa ringa sorongo bagusi na bego watwara weekend amenga kia abantu bagenda tande mona abaya mugranga abantu bane bakule bobe ama kwelia chire omoelio chire asibali ba sireti abantu baito poleni sana na asibali tukuna kuruwania sinyegetari na sabiro bubwenia bwabwango na nyasaye abu mubweni obene na bali tole buya tigatwakire nyasaye mbiye mono abasonge bagoteba nga health is wealth tigatwakire nyasaye mbiye mono asama biraye akogera twara bwakia na ende bwaira. I am so happy biamono sana na ende nonye turamboria tigangakira abantu bane bagusiye salute ngambiye mono mwa aligania serikali yense asoro kongoru agusiye sama skani orokigwa uchi ase serikali aso bosera tuorokia ase bitwaro bia tigeri tari nyasaye limokereri gugoro ngosanga turamanga singicho naro che sense me yawe bunge ya West Mugirango no kwata magento kwanya rutamanga sana na etiga kuna kurigereria Tarika sense me yo kwanga yaga tekura sarongo bagusi tika tura kwandrenga na yale liberera asa mutuka bwango iga tima itinga kyaba nanchi bago ba West Mugirango na abagusi kura se county nyabiri bago komanya singe nchama guri ya mabutanda mane petrol ne decide taraba bia ikiombe ye kura yuki ya tankiara le ya maguri ya magia na boigo mura gwense na tebetari agarira maguri ya kindre obo mambo chiko kongo chibosio enkwane ago igurengane iganirira Kenya buna nsinde yonsi gotwenyoreta sako sana ase saulie erubano nesegi ere ase Middle East esegi ye yaba Iran na ba Israel esegi etire na ba America esegi ya Ukraine na Russia ase ama guta agosegeswa ya betereirie amaguta agoche chirake ase economics ya togotebanga forces of demand and supply igo chiko tebanga ekero egento kere butuboke ligoriria ye igorigo kina egekogera abaguri bayibucherete bono iga amaguta na kete ase saulia chisegi echo and because ya maguta kete ligoriria yego ika likine egere bali babwate chinyinge yake na bakonyora maguta abande mbaro batari guchikonyora igia kabere nkelinga ase rubano nesegie yera sense ngoikere yaba
nga onye kuru musani bwo mubisone aye no mubisone yagera ase amaguta aliyako agosegeswa ariko nyakoni wa asekiro monto yaikira ase bono baliya bakuria n'ababisa babande baguchiku kanyagirumba mbanyora amaguta igiye guchiku yatuikiri bono nga maguta ko ba supplied gosikia aschinsegete akeire nekera akeire nerigoririgo kina so Kenya neye melia itabugata maguta ye totegemerta maguta kurwa Middle East na sisi giege ndrete Middle East bono Kenya igaye nyorete nga turi intuma ite Kenya turi nana aligned nturi gochora nturi gochaya kiro muntu no musani yito kwanyora bono bali Israel igo bagukurigereri onye kure umusani w'abaislam ababali Iran igo tukanyagirwa bono ntoko nyora maguta supply lidia tuwale konyora mapema nabu no Kenya turi igo obviously ligo lidia maguta kuikarikine and by extension ligo lidia kiregento likine egekogere yige kurokwa nga fuel pushed inflation umurebense na vegetegati ye mirobiri gokonya go stabilize ligo liga lya mbuta soko ke VAT kuru 16 gocha 8 na bwo mutumeka chiwesa chiri chi sustain ama but for how long asenge jontora mangese ya Middle East ngaki gochi wikomwerio ensembe kwa mbere serikali bate bidoko kani nkororo gukurusi no 8% ya tigarete inkiro cha serikali bwente gukora kwene kiasenge ncho ese girera an satan anyerere gitango kegereta makuta serikali ya korire kirito koroka short term interventions short term measures to stabilize legal lidia maguta the long term measures nchiringa ntubwata maguta turukana ntubwata maguta ito ntubwata maguta ase coast region ase enyanche ya Indian Ocean. The long term solution ne ringa Kenya tigesegesa maguta aye tuetenenere na kugenda forward Kenya guike create reserve gose ebyage bya maguta tukugura maguta agotuira nonye no mwako mugima buna America bakorete lakini situation yetiri guchikogenda forever egekogera Middle East mbali kurema mbabwati ndagira bago export egetu gyoka bategemerete na magutaria igo nonye bono imusanano kere na barabuo mbatagitebese kurwa sa maguta so in the long term ngoja ku cancel ere kebenga bono twancha amaguta guikaso e market so in the long term ni manyetenga ngo balance yere abantu basikane batebenga ese giebeteba ira maguta echiro egera abantu ba Middle East na baro banyole ebesa yabo ngoska tore koruga gwirenda tosase nkwana ito korenda abanje ba machiro mu rubiri G2G metebirenge byabo mbiri abanje babatanga mu rubiri yo turi kwekene turi kwasi oku ni rubiri kwa niki gwatige kogera no ene wono maguria igana bagakometekana bantu bari babege toko bakugutari kuya G2G tari igoro yansete G2G yabeire umwaka no na gwetania aba bagwanza go gosia G2G bono abambali tokuroka opportunistic baligeretinga nkibago tumia bunenda amera nonye twarko batokugura maguta asenchirende yonse ebe G2G ebe nchirende yonse egente kenene na ende gento kiabene ngiringa ese ginere Middle East nesa uri ese igi ya maguta akeire amaguta takete goja Kenya okiye gutumia G2G igakete gochikerense paka chirichi kugura maguta kitari gutumia G2G and therefore undo tagete kuna kungaina aba Kenya nga because Kenya ereka gutumia G2G ngere ibwate problem etaniti abande umuzigo yo no yo bwensengima
tiga tuyuanchira nenga numusigo no yobwense ngima lakini rende bali bakona kurigie gento bagusugunana na bagusugunana lakini abakenya nabangaini mono bamanyete nga lichibu lierigoria maguta no morembo ira ne Middle East egere ibiasara bya maguta bikoro buna konye uyu kugura through G2G agure uyu kugura through open tender agure egekogera at the end of the day ngote babalenga chinjira n'ikinyinge cyokonyenye kimuni Gatoske basi omwancho murigeria bono tokwandre enkwane ito tuko bwalero etaro muragwense asoro kongo rwagusi umwakili nkwabete hoyo mwegati yavara ibari babete rumuragwense kurubiti kolitangani gwika elio mwenyo ase enkwana yoko igora nabo igora nabo koeresa in a scale of 1 to 10 how successful was the tour mbiya mono igontegete ko akira barai balia tutagete gusia gendere ngambiya mono ase program twekaranse tokarosia yogotara kumurai bwense ugotara kumurai bwense gocha gusi igokobekire ase ngaki ere very critical ekero togendere tokorosie budget yomo elio ye cycle eyoburai tobwate tutagenda chikura 2027 so that endoto ya ito yaringe nga totereke umurai gusi tomoe ukugani kwa bagusi egero ukugani okuo arole buna gokora egeko ne rubwate majority y'ababunge galia as National Assembly ewetie budget egere kina kyo mugusi kebekwe as budget yense ya Kenya and I want to work Nyasaye ngambu yamono ngumuruberio yinobete buna ebirengereri byabange baito byarenge and therefore ugutara kumurai bwense ngwato eta matunda alitua targeted wansa esamari yokankorwa kirikere gusi wide asense moyechi sport ntuakonyete stadium ya gusi konyora 1 billion shillings kwa gachi stadium ere international egochikogera na intu egusi tobase map ya Kenya omuchieso bw'umupira no babono wa Africa gose Olympic gose World Cup bono gusinere ase map yogochiko wakia kitimu cy'umupira icyakabere tintagete kogende gento kere personal unegento ya Shabana nama enaye na inchentu banyetenga Shabana ni matatu konye bagutumia kogenda wa kumupira rero Shabana igo baraba nyene ebas endege igweta para ebasi elia yetimu ya Shabana asense mo ya sports na tarigo lyoka ekero mwishumi wachete Nyamira president na atotebetinga abanyamira ingegeti na inwe bagachire stadium bune tokwagacha gusi as usual Nyamira mbaro tuerigereretie tutarigereti Nyamira and therefore ntogende na ende sugumano nganga yegetige gochikobekwa I am praying ngaba rai banyamira toba barai tomanyenga na intwe ntagete stadium ya maana ya na injina bongo batebinga for free West Mugrango nero headquarters ye county ya Nyamira na ende nimbayate for free egetige isaine gekobekwe stadium eyo kere ase sironga and I'm pleading n'abanyamira ntona kumusana nase ibintu byonsi toroche ine ensemo ya sports ensemo ya kabere ere most important nensemo ya transport sector lero igagusi igotore airlocked and taye ndege iragusi lero igagusi ndubwati getanga kiegari lero igagusi chipara mumanyite buna togoterera gubutambe so ogotara we president gocha gusi nkwa igorete echere tobekire tore airlocked railway locked de chipara chia matobe so lero contractors simbara sigetigia suneka umwako utaraera lero turali nendege kurusuneka tuacha Nairobi tuali nendege kurusuneka tuagenda Ngumbu so we are now open umuntu narura bori asenge nchogiti kwenda kora siguri tangani muboleli umuchando kaba
bakate bari yasanga sirunga gatoka sirunga gaseka bakari nyango sega seka nande wana bairani rase kirige tanga nikiange igo abashwa wi round ye umutando yo lengo alitanga ninko result yo siasa ya Jubilee ya lengo. I can tell you na tebetenga siasa ya bitibye chindege serikali ya lenge Jubilee na barai batenrete serikali y'Uhuru mbata gete gusiye nyore egeti ndege. It is true ngito kungaina ya bata gete gusiye nyore getanga kiegari. Yeah, that is why about unjuka ntio bitinga sunekate isaini bagacha bagatorethera sirunga bagatonja sirunga te isaini bagacha bagatonja ngaboro twaire simbauti bagatonja simbauti te isaini. All that ekero contractors konye babikirwe getigi ya suneka bagachite terminal bagu expand getiki ndege. Yeah, ekero tuwatine na buna barai bagusito gotebanga ikigia itogeta isaini ntungi isaini umugusi togekolere. Yeah, that is how ngotebanga we have a listening president otegereta barai bagusi aganchanga kirito bwate tigatikira abo operationalized tumanye kuna kuligie bindi, and that is why I'm happy ngegeti ndege bono ngegendere. That I will tell abantu balikonye bagusabotage egeti ndege ya sunika gozia maena atebwe abamate baito batagete biti byabo bya migori na Homa Bay bikore gasi na ubangende tegeti ya sunika nkiabororo nonye nabasacha tu abwata serikali y'Uhuru nkunda kubatebinga shame on you. Yeah, egekogera bono ngaikiarwete sunika tu agasokiri bono endege tukulina December, and I want to invite you ensoko inche ngobaka nere tikiti flight yentanga ni korwa Nairobi kogenda egeti ya sunika monga abantu batatu na ngotenenera togende asendege iyo tuorokia abantu nga shetani ameshindwa uburai tubwate bono uburai bakonyo mugusi. The same people na bubatu linete ekero SGR ya lego etigugochia Malaba na buba rusetie baka deciding agusi ntoisa ini go twali steni ikonge. Yeah, the same people. It's the same people. Yeah, chi design abantu batenrete serikali ya y'Uhuru no bamanyete. Yeah, abantu barenge serikali ya Jubilee. Yeah, especially kurugusi na uba itete tutanyoreti station yegetange inugusi yena bwe serikali yero abaraitoro tukasuguma agenda paka bono ndubwate stand nonyene kero tu ayirwe stand konye no mayete buna bagusara samatanga stand teya stand te tuaire te president yegatene nanga nchumonga kebigicha iga no stand yegetange go chakoba shetani ameshindwa, and that is why I'm saying gusi bono ndubwate SGR bono ndubwate airport bono ndubwate para chilami cha maskani tinda yutuko kunyolinga lero suswa ili Jubilee nabarai banyiterurete bangente tega kwara kogende para yaera wasinyuko soe meso sino tuana gwetera guchi mai today igotogosoka twaika suswa toketie safari yetu ya gusifu by 30 minutes. So that is why I'm saying in the transport sector ntuwa nyora big gains ekwera bono gusitu anyopeniri for access egendo kende tuwa achieve ne chipara. Yeah, chipara chinyinge konye chia ansetwe ne serikali ya lingo omutwe anga waka na contractor chikainuka. Yeah, ntuwa chiete kero contractor chiirenire chipara gete nchia igulitwe ni chinde nchigenderete nche constituency yane ya West Mugirango barai bali ngomba abigete pali ndo ya lami so nje nabwate para yali kuigurwa mbono nachite gukunama kohebereria after 30 years mbono na nja constituency kane tuasugulite tuacha konyora 30 kilometers of tarmac tukuire bikaragita mugundo umutinyo gatano. So we are late bloomers. Mbono kwa kuna mete ikobono ne financial ya mwerio kurumagega chi budget chi aveire Kenya ga especially the budget komicha chia budget komicha Kibaki ne budget komicha Uhuru Kenyatta
inje constituency ya West Mugirango naho yabete Wested ntwanyorete parinde yelami no muchacha kuoyo mubuko ruwete Mutamaywa ukaete Kibirigo ukaumirana n'oyo kurwa Chemusit ogenda Kisii umuchacha kuoyo ogenda bakamiruka uikachabela ejino umuchacha kuoyo mu ni budget ye William Ruto asinsobora chi budget nchirinye ekwera umunyete William Ruto budget intangani ya 2023 njaire tu 14 tekoreti kinde budget ya kabere ya 2024 jenzi bakagenda bakanyaserie gachwelwa budget intangani ya Ruto ya 2025 nere ya tosokeirie ebintu ebyo ya 2026 tuaete 2025 ego ekoika 2026 eyo nero ya letete ilami intangani ya constituency yane and therefore ijitubwate bono yo moeli ya 2026 ya 2027 nero ngotebya abantu bande ba West Mugirango ngaboe nkorolito tororenga nkitogo sokia egekogera ntwe twasieke irisiko abaraya babami no mwishimiwa barabuo baraiki ababami no barase serikali basibako koboka serikali ntwa nonye na batari ya serikali bado na abami nto babonzi mbaro baragwichi abo kipara cyabo kia bachage tibuna baso to buraya abamwaso yatama sebunge 13 barabo budget kibatumigete go cyake bakakuna mechi abo iji budget batumigete inchiria cha twa because serikali yeye ya tebete ngambari gwansa paranya batarakura kiri cyanze tu so bari babwate kipara kiri konye cyansirwe nabo ba nyorete bahati pese nke cyari gutuka kigansa kunako kuirani ki contractor mugondo gukora igasi but ekero twakora restructuring ya finance ya Kenya kibese kiri twari gukora kya fuel levy umayete kibese tugo orosali kipara kirami inchiri to korusia se amaguta tax nere 25 shillings yekobekwa ase kirelita ya maguta okoira nero egokora kiparichi ya tugacha ase serikali yerochenga tuise kogendera igonga twasangireria 25 bob wejikorwe pambu kira lituko twarora irenga cheisana twaira ase paragete ndogo toboa serikali yeye gatebanga tigato tumie 25 shillings yechi ase lita togore kibesa guchimotwe miaka kianda 10 tonyore kibesa kibono egere chisane gukora kiregento ekurukunga securitization ase eluga ya finance ejinero ya korwa securitization of the fuel levy ikagerega generate kibese chisaine kuira ni contractor on site na gwansia bono chipara chinya abwo no West Mugirango obokonyi bwetu bwa tokerete na inje ngatebanga bamura iki chiabo choligwa na inje chintongole wikachisoya West Mugirango and that is how I managed to konyora 35 kilometers of tarmac initially negrumuju umwishimi wachete naende nankonyete chi kilometer chinde nkeigo ya nkeigo tinkuna guchia turaga egamwe iskuna guchibara chibaisa kokeiwa but more importantly kilometer echo igona chibegete chigende guchia sumuchumbe uriochorete serikali yeye akamanya gosoka akagitigira abantu bande libaganga gotosokerie para yerami nebintu binde bonere gatiberete kuna kurame serikali yabegeto igo mworoki for example nga inchera ringe serikali yeye lakini listen tumia akili osokie gento kuruga buna nasokiri nko mwagachira for example nkeigo motebinga ngore ngina wochi kujiagaja chitumeke chonse nabana nchikorwa sense mo yebu ya West Masene general monto West Mugirango yes ase enseme iga ya magendro yechi para una kwa kwandrigo umura bwense chi bunge njirata ikiranete kero mwari kwikaranza kuroverie emiroverie iga chibunge chirebere mwachitigete isko deliberately wose nabanyene chibunge cyo batarengo kuroverie ari bagane ekero to gukora siasa ye kero munda akuburi musaraboye naende ntobwate chimbebe to kuimukio mo president
ogendo motereke constituency yo mugisangia taiyo eko president ya Kenya igere president ya Kiromo Kenya na ende ye onta getengirore inche na araleretie president ye kura inche na akirete president ye kura serikali ye ne serikali ya chore tuna abande batie Sauli nchorire na ende manyeta abantu tuachore tunsita na ende bukwego ntebinga kirinya saa abekire amo onde taseberania yes tuabege tuamo abantu sita tuakire chikura ya tuanchana into abakenya babegete emirimo ya so gatuangane ekieni nebirengereryo lakini twanche emirimo y'abakenya baturigete tubwatirane toyekore. And that is why I say ting understand tie kyomo chumbe ocholire n'abantu bagwakane bango guchia serikali ya Kenya. Serikali ya Kenya egocha say no otokinga tuyo kubeke kina kia bantu bagochorete. Eki inchebia I don't understand. And therefore tubaise kombolia ngunde na rotumetwe. Yeah. Inakoboliga sengenchase account ya Nyamira matukabu angagana ramwanja inemo gokoreta rumwensi chibunge chonse abajumbe bane ase account ya Kisii murai wense ndwaro Chicago ikira na chibunge chiri ababunge batarengo lakini naikira ndete gosangana abanji inumware kwegera ababami no Kisii etofauti na ero Kisii omugavano Kisii na achieta gatenenera constituency bune yabo basi itabwate mujumbe yes Kitutu Chache South bono terobereiri lakini nimanyetenga specifically constituency yabo basi nere constituency yo mugabano Kisii so lende kararo che bintu biko kabwa na batebete sobote gotumwa na bairete president bakororo because simply put nkeringa richi koria Nyasaye gototebia se Matayo turano igorerwe saba noewe yes and that is what politics is about saba noewe and igotobwate president here very progressive by the way bagere mba mwakire tikura abagere banchire gokoregas na nere igo basabete igo baire igo muntu ndibwensi utagiti ase serikali ya Kenya. That is why ikiromokora togotebanga umusacho yo musacho yo tikatokoregas nere. It is because are open to everybody. No matter usenkwa mwakirite kura ustumwakirite, no matter usengo chukumwakirore kura usturu chukumwakira. That is not important. Ndokere important ingeringa president igare open kokola igasi Kenya ngima. And that is why I'm very happy inga asitwa taletenere nchena roche fuko ya Kenya kuigoka ebintu bigoiteka guchia ensemo ya Gusii, which I'm extremely happy about. Tikatoska wese utokwandira ensemo ya chisemi ngoja toro west mogrango to manyingi kwa nyoreta se secretary chisemi kurende university neri ya Nyamira ya twaro mochanda segeka launch after launch commissioning I don't know relaunch university ya Nyamira mochando kyo ororo etara ko basirige na dio mosingi asenge ncho mura wenso kiro rentunde tari entanga ni tari ya kapere mwaziri wechi semi uchiroro inki kegarate university ya Nyamira tari go tira asenge ncho nyomo jumbe o Kitutu Masabo mheshimiwa Gisairo kokwana asenge ncho nara se committee chi semi ata yatenga no university tari gasete ministry education te mighty asi igo koba careful to bese go quote omuntu otaria tinkogamba kina kio omuntu otaria na ya gatebetie njitigango tebia yane ayane naringa president yakarachete Gusii abantu ba Nyamira mba modete nga university ya Nyamira ansere kiabonyoro agancha engusana nere ya bwatetie ejino mugano tumanyete twensi lakini unabarai togacha gwanchanga ande onsi ase university ya Nyamira goterekwa abu Nyamirere university yegacha egakwo musingi ne minister ya defense bono iga a trip
president ya korete no ko inspect progress ye construction ye university yo iga mangana ya abantu bagocha bana kubaraga inga to a launch after launch. President has never launched a university Nyamira. Yes? Omuntu agete foundation stone no minister of defense, my sister Soipan Chuya. The only time a president yachite Kiabo Nyoru mbono for the first time liria achete the first time muga achete was ya Kuwait funded projects na liya achete Kiabo Nyoru for the first time tacheti igoroye university ya lakini abantu bakamo confront bakamotebinga igototagete university ga the first time we president yachieta se site university neli atare tugusi aka inspect how the progress ya university is. So abarai balia motagete kuna kubusura obulimo at every corner ya nyasaye na baruche. Fast forward omo president na confirm meeting there is enough money chiokwagache university ya Nyamira egere admit ya banafunzi omutinyo kianda admission ya kupsu mukonyoroka naende tigangira libaga lya bwango gotebya abanafunzi balia bagosaba amabagasi university ne college epoto eyiya igoirwe kuranje apply asotagete koba admitted ne kosi otagete gusoma naende na basoroire timuna gochora chi college chiare university ya Nyamira ansirete Kiabo Nyoru ne karo naende nkoirere abana for whatever. And therefore onde okona gusabero yakoro maita banda tageti gusiyagenderere igoba kurwani butukuna mugasonga kende nkeba Nyamira kende nkeba gusi ogusaba kwabo mbutukuna mugasonga liga university teba stage yetange teba kende nkeba para teba ejine promise bosa ntoba njerete lakini rende mwisho wa neno itachipuka nga ngule gotebia abantu amaene. So I'm happy nge university ya Nyamira negenderete ase amangana yakuna ko baragwa nga university gazetted igo ku gazette egintu gekari foundation yeah. I mean I just want to understand eki abantu ba understand it university raanza tira admit mwana na maga chagenderete. And I want to repeat today inge university eri cross ku Kiabo Nyoru igere a branch ye university ya Kisii is already licensed. This is a constituent college of Kisii University. Iye komenta na kolera university ka ekoro kunyamira angaba yabane onyendiri more well meaning angana maruto kobeka nzenga nga kitogo kora to fast track ye process yeye egerto we charter ne re license ye university charter ye university ya Nyamira kere gocha kurwegwa na linya bire koro kwe university yetenenerete bono iga it is a teaching facility of Kisii University. Ase university yo kwa gacho school nere ko nyaroro progress ya asenga jokunganya gongo ngoro na kingaye kire transfer yo mheshimiwa Migosi minister for education na abwatete program yo buna transition ya koba abana balia nkoba bari transited gochia school in the neighborhood egere university yetenere yeah yatocha se bunge ya West Mugirango naro che ngwasabete 20 new classrooms 5 new laboratories se chichiko ira chimilion chimbibere school ya magero yo bweni ya KMT se Nyamira town ogasabira chimilion 10 ase school ya bumura Nyamira nyaigwa girls vechinde chikini infrastructure wise naro che you are ranked to the one of the opinion polls one of the best members of parliament aso gosira chisemi
naga nitio saba manga sense mugechi semi wae gwachore taye uligererie statement yane na tebeti mo president ebina sabete na ndo konyimbura yansire gotwa na tegete president na bantu bane bandigete aliyegeti batwerwe and that is why I was very focused nga nimanyete program ye constituency yane kurwa se national government ikageranga tebyo mu president nga kuneke ebintu binde tugambe nyuma ya tent. The amount of support tubwate kurwa se serikali ya Dr. William Ruto is a lot. Eskuru ya Nyaigwa, neskuru ya Nyamira Boys, neskuru ya Nyamira Comprehensive, abuno otwe ikaranste. And therefore it was only good manners inga a president kia tumire facility ye a group of schools tia Nyamira aso kekerati getegento. But more importantly, nkeringa ntobuate a very deliberate support program kurwa serikali ya infrastructure ye chiskuru cheito. Sironga Girls, for example, chive senchire chiabete pledged the president in 2023 30 million shillings. Mekora ya renge ministry at that time baka high school we only 10 million shillings. Nkabatebye president ngabono ligereri ekingwata getenganza gokiane kiragaria particularly yegaroma nyetenga abantu barenge as ministry n'abantu baito batabwate masikani bagotaka go sabotage a president na go victimize a constituency ya West Mugirango 20 million tikako gonte bya stia chiete. That is the good news nelia nga a president was aware of it akachibeka chibesa ichio as a budget program, so Sironga will get their 20 million. Igeka ronko bakeli yobosoku aminto ntuta getwara kwa chenjana asabantu baiwete. So a program ya developing a constituency and the support base is very clear, because ya sebinto na asabete imbiria kwenye bitaraba covered. President ne kwanirite bweka inki agokora igoro ya KMTC birasi biri yako agacha president ne kwanirete ase chi market isata korosia at a cost of 1.2 billion shillings, market ya Miruka, market ya Nyamaya, market ya Nyamira. President ne kwanirete igoro ya mache agotobekira at a cost of 450 million. President weka ne kwanirete igoro yestima agotobekira. President na mangana tuabole tie ekero tugo ikaransa komote binge ekero ko na Nyamira amangana okoroberia naya ebiboro nachite koboria imbiria ekorokunga off the agenda era epara nere sumbwete jiri nagotebia ya kurwe stage koenda a factory ya ito ya Gianchole, because you know kitutu chache note ya sete na serikali mapema barabuo mbaraose mbai gete kobeke para ya be budget ego tuomere a factory ya Gianchole bago sombe chai yabo from the other side into West Mugirango isa ulitole specialists ba opposition politics ntuwa bekire mapu hiyo. So nakine kumberete otebi mo president nga na intue chae kurwe town chae kurwe West Mugirango tige etiwese lami kwa nda Gianchole which he accepted na ndigego eta housing ya ne ya 2 billion shillings igego korwa Sironga na aronga tebalende abasacha abantu bamenyete igabu murane town bagokora bahepara bagochera. So technically out of 35 kilometers chiata mark kwenye nanyo lile mapema na mentete another 13-15 kilometers of tarmac igabu. My friend Manyanga igalia
igongoro kujoni come lately igoro nachete na ndo manyete ko bande injugora injula maskani, and therefore that is why I'm extremely happy in every request na beka uchia sama to ye president na ya nchirana na ndivyo una mujumbe tutego renge ase ngincho bono turi orenge ase ukurukuru ase nsemu yo kwameria serikali karaoso serikali nande kwa manage to lobby such magnitude of development. What does it take? Nande inchira kiwa tumekire kwa karumu rango mai, lakini ndo tu alete nkwana usenga kwa ikwana wada tunorenge 2 digits. By the way, Jaikire 7.3 billion new money. Yeah, I have 2.6 billion chichi pale chichi elami. I have 2 billion shillings chia housing, 1.9 Sironga na 220 as a KMTC. That's 2 billion shillings. I have 1 billion yechi market yechi sato. More kwa gachu at a cost of 350 million. I have half a billion naira as chistima. Half a billion naira as chistima, and then ntobuat bona I wanchanga jina na atebira mache na atebira chistima ntobuat half a billion. So cumulatively igonte ne inebono new money. I always call it new money from national government to Aikire 7.3 billion. So nimbuate a balance ya 2.7 billion na chiro chintegete egere tuchisokie enkonye ndosie para ye lami kuruwe chiro ya miruka koenda gitari koenda nyakenimo korosia nechi tarmac road for the municipality. Obo bisinobo ancha nga no choriro bunu muchumbe na endo gachoru na abande tokorosie serikali ya Kenya na ende na tebire marangi nga muntu ndubwensi ochorire igara se serikali kire bunge igere one of the 3 arms of government. So ondogo pretend ingatari serikali ochorire uhite manyeti na enta manyeti ya machika Kenya because the 3 arms of government igo chikoro ku legislature ejire bunge yalo ku executive ni yende judiciary. So go pretend inganje bono tindi serikali uyite manyeti, and that is where majority of our leaders lose themselves. Yeah, egeko gereke roku Russia nga ajatori serikali. Me, I don't know what you are talking about. Number 2, ekerocho lile buno murai, particularly buno bojumbe telling you what I do. A business yentangani nogo so me manifesto yes serikali of the day. Umanye waki plani ngaki okonyora a share yechi program chia serikali yejo chirase manifesto. That is why ekerondo chenga serikali ya Kenya Kwanza igebwate housing as one of its programs. Chinyombe mboli chinyombe chinchire Nyamira gose nchiyo igondoche babwate electrification last mile as a program yabo mboli Nyamira asenkurwe constituency yani ebinte bina akire mabu byaso gose mbiraso. So clearly nelia okoteba nga ekerocho lire ake sabu nga agenda ya serikali yinere. And I want to tell you one thing. Serikali teyo echolire itagite kweyiri. Kire serikali igite kolera abantu baye succeedie, particularly una William Ruto na atagite achoruri ya kabiri na kitoko musegeteranga ntutam ngokori onye ntutam toroselie bintebi onye ntutam toroselie bintebi. William Ruto wants to succeed as a president. It is my business to make William Ruto succeed. And that is why at the end of the day mundo mujumbe igon komotebi umuchando West Mugrango Norway umuchando uitone chipara umuchando uitone amache abangina bago chiroche umuchando uitone estima umuchando uitone chiskuru umuchando uitone chichiro umuchando ito na bana batarikiri. So the moment no netie to William Ruto agenda yaba West Mugrango
nerache te go fulfill egeraise nikiaba West Mugirango ekeroka akwira na sebale injira bongo motebinga batebye kikwa bakorerete ubasabe ikura na inje la akorire kina akorire na inje bana cherekina. That is why ngo tebinga abagusi akira amakora chikura tali yemenu nekieni akira amakora because tuise gukora igo usiye iteko genda mu ego karango kuburia senge njega tia barai bari mwarenge koroberia emerobiriga yakonyora magendro nkorengi mwasangete n'abana inchi nande une representative of the people mwamanye toko kanikuwa bana inchi ase buna emo jumba West Mugirango mpaka namanyete nsemo kwenye ntama idi West Mugirango ko Kenya nya Kenya mete maite ne yabo machoge somewhere there naro chaba na inchi bawo batebinga one of the hospital I think bagatebanga yo yenge priority ngakimwara ko roberi priorities ikiga chaba na inchi mwatebanga kono koko kanikwabo aya nara tutagete kurende ko gocha sense mu yaba na inchi bate bayaya ikengia ntuake kanita gini nkiare ngekiri bagani ritanga Kenya Kenyamba bwate nyagetari ye county and therefore ekero turasa amatanga gutwara chikabira chionsi n'abantu kurukirasi abakenyenya igo bachete bwone kubulinga umuntu narogote by'abantu kuri chikura osombeta abantu saulia manyitenga kenyenya zobori chumbe inganchuo mukane ng'ebinte president yaretete ntobitageti ya igo mangana alia kwane tualia tali mangana y'abakenyenya na mangana yo muntu ukuri gichukura West Mugirango olio manyitenga ase chikura chia yera guchinyora asogosomba abantu bagenda gwaka mariogi ase asamatanga. But more importantly alia mangana arenge kenyenya tarenge iguru yenyegetari igarenge iguru yo muri gichikura ekyo kirori kyaye kibwatire na serikali kibogoretie kinyasore na marioga ya yo kwebeta na cortex na trotic substances kibwatire kigendereta guchunguswa ng'ang'aki gugutigirande the clip ugudil nakyo bono story yarenge kenyenya ne ringa inchebuno mujumbe o West Mugirango ore concerned igoro y'abana baito bakurina kigali kogenda chiskuru here and there nimbore tiri swali bunge ligotebanga kigali kiabwatu kigoeta West Mugirango kibwata ebintu bunebi inyigwete na investigations ye chikworokinga abanyana kirori ekyo igo bakare ko abana bakoenda chiskuru ebintu ebyo bagende konia as chiskuru kiri bagosoma. I said to myself onyege karibo na akure ebasa ligo ngotomago chisukuru na abana ni chinyosore bakoye kubaonie igari school tali masomo, and that is why na aboli bunge nga DCI Inspector General inchungo moere saba Kenya nkie kitoigwete igoro ye kirori chiko somba ebintu bunebyo chigo salia abana baito so omonyene kirori ekinero kitegari agotebanga ntigana na inje ngogo tigirande chiclip chiaye ngogo tigirande liswali mbole tubunge na ende dinche ngorangirie kara machibu akoba so amangana kwaro chekenyenya nayo moonia na chichinya sole chune nebintebyo otebetenga nonye no korosie nyagetari ndotaketibase ekyo egerenga ekera ira abana baba sokire bebindebyo tatageti nonye nyagetari ebororo abana baito baguchi koba detoxicated, and I told them nyagetari yigongo nyerosia ayegenda bwe kwero nyo tatageti kurwari gutuche nyagetari. I will do the hospital and I'm doing the hospital. Mheshimiwa oyukwa mukwanere ntuntu amuroche abantu toroche n'abana inchi bagukwa nguko mworo kinde yes nguko mworo kinde na ende karama chibu yakore tubunge igongo barangiri munya mureke nzengima mote bigwekere yeah. So but I say that tiganyuro from here basacha n'abakungu muri adults to baise gotema gusalia ubugima bw'abana bagukina n'abana bagosoma
eise gotoka ng'ebiasara obwate nebyo anza kubeka abana ase obolevi bwokwebeta chisindani kia mariogo chinyasore nebintu ebibinde eise gotoka. That is what you are doing. Nche na gotebinga for West Mugirango and gusi igonkobeka ubujumbe bwanense ndiri naye buno muwakili. You don't deserve to live. Yeah, you don't deserve to live. Tiga to basiturarigeria egati ya maborio igaiga asengencho abari kiba minto gaiga mbaga sene kurwa mabori igaiga tuchakire gaiga Innocent Onyanga gotebanga etari omuraibwense nigo ya bwate siasa chinyinge unlike kama gendro agotebanga omuraibwense asange ari kurwikana gosaba tutam kiroko motegerra ni chinkwana chigati abari bari bayengoro ngakiura kwandrengana yegotebekana nga siasa nigo charenga sobonge kiroko rengana magendro inje narangire diomo eshimiwa president yache West Mugirango. Inche ngoliginda tutam as West Mugirango. Igo onye namoretete aenda akaigun tutam na inche ngosaba. Akansabira ni tutam. Onye niligosa akorete lioliga gucha me ni moka ni tansabira tutam. But siasa or no siasa abantu mbale egasi yabo no kurama baraibande na kuna kuraliege ntonga agenda yoka babwate one time. Yeah. Agenda yoka babwate no kurama nga rusi nyarebo. And that is the context in which President Bwensare kubolinga ine gaki no nyena asalirie ngoteba mulenga inwe agenda ya ino no kurusie president yobisi. Inki mogo cha kokorera abantu kwana kuigwa abantu bagoteba inki bago chikokorera bakenya, and that was the only politics that was there. Nga onye koroche nobwate enchere ngao yogokonye timu ya Shabana inchi totebi. Onye koroche nobwate enchere ngao yoko Ashabane home ground bagwakira umupira buna twaro siri inchi totebi. Ya onye kubwate enchera yokwagacha chichiro bune chisa tonkwagachirwa inchu tebya ba West Mugirango. Onye kubwate enchera yokorosi KMTs incho. That is what the president was saying. Ngatiga ibiasara bya siasa Kenya biasara byogotoba ninga inche inkoli kwobisi igango chigokora. It is very important. Egekogera president gives us a very practical example. Ngoyo monare obeire vice president naendo obeiro burai for more than 40 years. Tabuga tino liko enda boy. Yes. And he is very practical. Now onye to korosi liko enda. You have been a vice president in this republic. These are the practical questions that the president was asking. Akuba tebinga mose Kenya yene yabantu bonzi yonibwesa bakobe president inche agenda ya nemunyiroche na rusiri Kenya abantu chisuguri mutwe lero nkuragira bali barara nyumba lero nakeirie ligo lirie dola kocha Kenya twaikirega lero ekawa yarenge ligo ligete lero gire ligo lieri na kiako babolia ine onye yige kale siasa ekera ko babolinga tuoro kingo inwe ya agenda ya inurinda ase Kenya niri to understand onye yine ero siasa liori jina nyigwete na ende nje na iroli rega undubwensi obeire a public officer igora to konye sana gekora na nje ngoliginde ngoliginde president yora replace ye William Ruto ngomuliginde inyoro president uraiche ase constituency yane ngamagendera a 7.3 billion abamu abeire public positions inchungo na motebe in West Mugirango irenga mu abegete nkichi akorete. This is the business that we are talking about. In whatever form siasa nchingoro uno Innocent abatebenga siasa ncharo kanete ebe charinge direct witra magendro narege gokobori nimbwate ribori kurwase omome West Mugirango korendante itimo kwanaria takorende ndarabori iriaye narege gokwandra about political mobilizations abarai bari barobereti ko ariganyisa banyiga chinkumanchiro ronga mbade betuba barenga kiba ko mobilize ground asengencho
grounding keribuya ntwaro cha sense media yemitandao mujumbe West Mugirango bako mochiwa senge chase bunge yae okorra abantu mbamanye tengo muraiwense ngo etara senge chabante barenga soboke was the ground the public the crowds organic was mwabe getoka bako abana inchi wache mochi gusana nga mwagorete mwakanite abantu bagana umanyete guchi afadhali yokugura kubugo transport because last time nabatebetiga ng'abantu ba chete utenali shivling abantu basombe turera turuchegaria yeah the truth be told inche president igachete West Mugirango yene ntunda ya gatatu kabere umuti mwaka 2023 na invited yomo eshimiwa president yagacha Sirunga ere in Bogichora ward yeah at that time mujumbo rusetikwo na rolinge imeye ya serikali ya William Ruto and I was very strategic nkamoterekere president mwabo egeko era lina konye dinda sororo egere asabe ebintu kwa niaba y'abantu ba West Mugirango egeko era serikali ne yaye ne royirigetie ne rubuete nje na ringo kintunde kibere tukayimurara ntosokiri kende ne ekero kyobo mbasa dagio kagia sogete na endo yoke etwe agituguta ezamu this time igo yarenge ya township ward esaulie kisababu nchiringa chi project chiarenge gokorwa igo chiarenge township ward only omotienyo gatano president ngo chale ekero nkomo organize bono agenda ase ward ya Bunyamatuta ne ward ya Busamaru astugo chigwetia epaleria ya 30 kilometers koira na asili swali ya amatangaso na abegetwe asabantu ba township president ngo chale nkonye agenda yebintu mutagite tuboliye president na ende nchuo tubiyambane ego era ntoke nga inje bweka ndege tigo tebange president inge pare ya kwenda guchia president ndoseli nyaigwa president nabara ndigere lya tebenga aya majoka so truth be told and tigangire libageri wakera abantu ba West Mugirango especially township ward ngambi ya mono asogo tegoka ucha gopoke president ucha gotegerere agenda yaye na gucha kunyambanisia biria twanyarete gosokia at that time na ende na apilizie kitali kitogo cha koegwa cy'umutienyo gatano abantu bana babusamaru ward abantu bana babunyamatuta ward aliase epale yo twaganyoire ye lami ego cha gwansa kamuranje tegoka na abu na ende torosi agenda ende totebyo mu president inki totagete wase para naro ku West Mugirango gante iti mukwana yete niko mukwana ask my member of parliament nari gitege songo lakini ngone ngona boko igwa na ndi pare ngora ngwa kwana what he promised about Miruka Masosa Gitari Nyakenimo campaign yakata kwa korta sensemo ya Masosa just before elections of 2022 and you swore the first project if elected nuko bekera mi pare yakata banga wikira boniga nothing has been done not even marami na maene mara mingi yarongo cha korwere wiki egocha mara mingi neche korwe lakini ntagarere iga pare yo ne lasme be kwirami lakini elami yaye igere ase program ye chiro ekere chiro ya Miruka kwagachwa nere bugoretie chipara chionsi chiko link ucha ase chire yo ekere chire ye gutangazwa igego cha keberegete chipara chionsi chiri chigo cha ase echireyo and therefore na kingo tebelia umdosio yone ororobe ego era para teyo ye lamino ene ye moya ansire ase constituency ya West Mugirango ase chisababu chiri na batebetie nga obujumbe bware ngokuru nyuma mbwa begete pare nda ase program na serikali konye gokora chipara chiri chiarenge ase program epare ntanga ni ye lami egocha gwanza neyo ya Magombo Bondeni neyi na ase Sauli president nero yatorete bwe ko monyene
ekera gutindeka umujumbo kabeire o West Mugirango umheshimiwa waziri Henry Onyancho Obwocha, and therefore amasekani ya constituency ne ringa tige president yera akore para yaye imanye gukora ipara y'umujumbe igiye ko include ya Miruka boma bacho Nyakenimo niko gwe pare yubuna omwananchi yakoboliga nere yingo muboli nga mutinyome ekere president yegocha inchute goka egere bo abasaiti ngana motebiri nga turi korwa utara tangasa ipaleje nere yasa kubiko ebintu nabo bikoligi gugo narege gokoboli nyamba nago tebanga nkobori omujumba senge nchungwa tebanga abori kwa kurugusie county ya Nyamira na West Mugirango yega bako nako chandiko chinsemo chiare bairi kiko soase university ya Nyamira ejue kwa gacho bono ndina jako boringa kibagwa apply na kusip whatever ne university ne musingiere university ya Nyamira tigangirole university ya Nyamira igere branch ya university ya Kisii ekero gwa apply kogenda se university ya Kisii nero bonoiga assuming nga yento masiuri otamine tikende assuming nga university terigochi koba yaga chirukia Kiabonyoru igere branch ya university ya Kisii, and therefore aye gogo somera Kisii lakini ateberanga aye apply osomera Kisii lakini Nyamira campus. Yeah, I want to assure you nga there will be admission ya bana bagosomera Nyamira, and ekere president ya chiro mutinyo gatano nto yakwane even more clearly, but for now epoto ya igoirwe abana baitu tiga ba apply gosoma as Kisii University and indicate bali batagete gosoma in Nyamira campus because tali constituency chikare gwanswa as a university yekare Kiabonyoru tali constituency, and therefore chiria chigo cha gutangazu ngango koruchire as a university ya Kiabonyoru na chingo tebya abana baito tiga kuna kogenda ale someraka asili chumba ligoreta riacha lia baletera mandasi na kuba encourage usasa gocha boye gas kurwo mujumba libaga akali karatina gosegarisa asere sabali gocha guikero mujumba ai totigarete agwa se chisemi ndeto skaseri bori kerto gochikoria gochikokora se chisemi robot ndorwa bwatu kwa ri ukoria bwatu kwa kego marogo bati methi gusukwa rimanyire ekiombekeria Technical and Vocational Education and Training Authority TVET nkia rikari ruberio godene nyemiro birio yonsi ya Kenya Institute of Management asikeringa mbamochiri aso gutumika aboro kebatekere nitibirengo na bwo nyemiro biriende etari regulated engane yunga kyoraye kwandra senge ncho certificate dated back 2018 gocha gosio chia raire nga chitenele chitumeka ndiye mono nere sababu togoteba nga abantu babere chi minister chi education kurunyuma Julius Yogamba Taracha igonta getiko batebi nga shame on you ya egeko era ntubwate inspection department ye Ministry of Education egwenrete kurigereria quality assurance ya bana bagosoma kere university gosekere college ntomanyete ingaba ntumbaro ese sauli chidigirigete gosi diploma certificate chitakeire college nchiro ebyasara byabo nokogenda ba printeria abantu amasakara batabwat qualification amasakara yago kwana. I am happy today inga onye neke ene eskuru eyo egoperate town ya Nairobi mbaigora chi branch all over onye na maene nga nabo batabwat licenses abali bagosomia matatu abegeto matatu that is a very grievous crime. Tinda soma irubelio yonale gocha inkulisoma egentonda anse kuligereri nkeringa baria abateneneri be college yibireta abantu kibese ikaba masakara tal certificate
inchabu na bunta gete komanyanga inki kia babera. Yeah, but for now, bari bose bibara affected. Igongo batebinga pole sana, mwangainirwe, mwalirwe. Weka na amo, muliyo mwakili bwakili, mosoere chi director chie college yo wo chinaenda na mosoera niya abantu bale koru kuchi minister chikaransite office chitigito obulagai buno bubogenderete ase ense ya Kenya kungaina abantu manyanga chi certificate echo chiatumekire konyora emirimo n'abantu bataise ni konyora mirimo gete abantu balire chibese gutumia chi certificate echo besa batadizabitie. So it is a chain of criminal activities. It's when go dealt with immediately. And to the Minister of Education, my learned friend CS Ogamba, congratulations. Focus that way. Rusia bantu nchira bago konya chi profession. It is immoral nga in Kenya today. Ebyasara mbiro byo kuprinteria abantu cha certificate gakiti kaba print ya River Road tetoka ngane college yeah, and I'm going to audit myself nga chibasari na rule gochia ase college hiyo njebwe ko monyene uno mujumbo West Mugirango tutapelekana na hawa watu una yego manyibweri chiko bare andake barabo ba cheteno moyo bugwanje banyore kisemi mbama iti bose emirobiriga ya ngoro bakora mbuya ngoro bakairu barabuno bwene bwabo buno mwakili nakolanga lichiko bachiko nyoro bwene medonye bare katia mwako 2018 gocha bosibuna kimbiga tivete abo yo fraud that's a fraud bakoreire it is the same story abana bakungainwa ngegasinekale Dubai yegasinekale ase kale abana bangainwa batentwa emerime bairwa sesegie kare kurwana kwanyora bairiru babombiru bagotebunga ndeta yogo chibono so agaige wiki yamo bunduki ekorasuga genda batanga ni gugali baitwa ejine fraud. And that is why I'm saying fraud is a fraud asere ige gutigara ko be fraud igo balia baibeire iratua ya bwango kogenda mu report ye to CID nga moibeire motebe nga kimwa chete in contact na institution yeyo chibeseire nga mwa ibeiru korwo egera karabanta bakobwatwa basoerwe esauli yo boibyo baba koreire ase yogo chikokorre rinde na tukori baga kunyara ko baga ko genda gutimoka no ngono rase bunge ni mukoro sema chiko ase ensemo yebyama wangu gantu akora no chore ase kyama ya Jubilee lakini tu akora ni chirangi cha UDA siasa nchira ngwa teba nchira chaka batirende dalili kiwo chibosia emekutano ya UDA go attend menge sana nande ngobe kore no chikale cha UDA na Jubilee ngore na boy go chibosia incheno mo rayo chore na Jubilee njabo ate presidential candidates ekarutuare go kulikichukura igo ekarutua kurete chukura serikali ya Rosetwene ya Kenya Kwanza manifesto egokore mirimo Kenya ga ne ya Kenya Kwanza party ya Kenya Kwanza nene igekuruku UDA ki program chiaye na chichigokore mirimo Kenya ga na agotebiruna patriotic Kenyan na endo murai ochorire guika tubwatsie serikali ya Kenya bachorete succeedie ekere succeedetie n'abantu baitu basucceedetie nense ya Kenya succeedetie egora chikura njia erete chikura chinde chigo chakoba 2027 njiraika. And that is why ngogotebinga in parliament igonde oyomo ase a majority ya bunge ilia ego support government agenda, ego support government bills, ego konya serikali ye deliver. And I've said tingotenena ntebe nga serikali ya gule onye tindanye konye succeed. I will do my best go konye serikali ye succeed. No go succeed ne linga chi program chiabo chikira abantu bane. Yeah? And therefore ekero bago kora mirubiriende yonse
abantu bane bagosoa ase kiama keria kirase serikali inche buno murayobo I must support them kogenderera koba involved in government programs ejitera ndusie kiama kiane ya Jubilee and I keep telling everybody ngomo jumbe bwe ko cholire estigiti ya Jubilee ase nyanze ngima igakuru kuri chumbe Steve Mogaka yeah if you can't take away from me yeah and therefore story ya chama igotugo cha gwansa ekero chikura chiaikire for now ancha nge chama ne serikali ne chama ya UDA ya Kenya Kwanza ejibone bwatirarete na ODM ase serikali yekuru ku broad based ejinere serikali yere Kenya angege ntonjoko mbolia mbakumetie kimotari koboleria ODM no ere part of a serikali ya Kenya ya bono inche Jubilee yeah and I keep saying it Jubilee ninche umujumbo Jubilee ngokore gasine serikali because I mean well for this government and I mean well for my people abantu bacholire Kenya ne chama ya ODM ere as a broad based government ebintu mbirenga baso kirie gocha chi constituency bacholire kurwa serikali yabo ere broad based because ye muteberero to bolimonga na abekire go ya UDA you are forgetting na UDA igobaleamo na ODM ya murabuli abantu ba ODM nche gonye omete ase serikali yes abanyene mbaro inki abanyene batoreteire kurwa serikali yegochagusia and this is a very serious thing yabande ba igobabwa turi kuraba bolinga baachire bone bakweoma ase chama ya Jubilee babwata chi ebyama byabo ya birese serikali yes chama kyao ya Jubilee the last time kwa betomo kwata ni buko sire chama kyao in terms of aso kubichiwa chama no I stopped njibamba ko kuna besa yani kibese chi anenko nachwa kibese chikura chi ane chi generated for a party ejo bamanye kweliba na kibago tumia bagotalira inche na rose chibese ichu inche ngona chibese kero motienyi mama ya kuoreta madharau kunayo wachana na hiyo story talia itore ya igotore now igo kwamboli now 2027 gochere lewe asiri bodi yo mwere lenko na eri baguru nkwana yo mwere ngwa kwana ngomuraibwense na ruta magendo yegeti kisi agashanyamira akabarire ira akabatemwe bange mamate ya sako bagachirigeti nindo cha sensemo ya Facebook yegeta Sengen Soko TV mujadra naro batabanga nyama ya stadium mumbiya sirongambu ya wikraboni kama identify ro semore kansa mugwana se enyamira ebiti byonse pigo bire property ye county government and Nyamira is a very sad story inga egetige ga nsamanga nkiana goba ya umugabana agachaga nse story ende nga ono tiga agenda Nyamaya bakagenda bakasinyugwansa Nyamaya because batebete nga squatters imbaro encroachment nero asegeti ekyo county government ikamu abono tigegende korosiegeti asakale koro kwesanige esanige yo ne arabantu mbaro squatters buna Nyamaya yeah and I have told these people kibesa soko ni ya muda kibese chi stadium go chire emesa iguru the only clear ground kirega likiri para iguru negetigi asirunga na sirunga tari seito I am only being practical nga serikali yene bwata kibese chi saine yokoros chi stadium chinyinge can we get started as are clear on a clean slate yeah so who is responsible no ndangerie who is responsible for the processing is the county government is the county government ne bwata obulimo all the time all the time gongo chikuru advice nanyora buna naba described no nde urase county eyo ngatinye manyiti so hono linde wakira igolinde nga ekehusia gotebanga gambiro muya tugambiro mube tikanko eri bagabono ndiyo na soko sangana itu amange na boko mukwandra homo gusio mwancho murigeve na bego mumenyo west mugiranga sanyi tutwasangira mange
nandi nyasaye ka wanja chinga kichigo toka tuchiko genda kubwatiria aiga kwa enikiria mbuya mono aye mwenyagitinge minto Gusii igera sense ya Kenya nibwate serikali irobisi serikali yeje kuira chibango chia bantu serikali yeyo bari tochorire tutakire twengeje tosokie ebintu bigokonya omugusii na soroire budget yomo elio yes around yes serikali yeye negenderete korosiwa onye ndire toganetio obo mobwo omugusii goikabobe for a purpose onye purpose ye particularly obomo bwabarai bagusii onye purpose yobomo obwo teri tobwatirane tosokie amali yeze ya Kenya ikegusii ngunga ina toraba gusii ya maambi mboki lakini amagenderero atakeire igatakeire kurwase serikali yerobono buna naenda guchigutakirwa kurwase serikali ende yonsi irachikoba asense ya Kenya ogosorora kwane no komo ya tigatubeka maisato asumupira. Let's fix our eyes on the ball and the ball is ngaki ese ekiganjagi ya Kenya ngaki tokorobia maximum development resources which are our region nekero turarangirigwe ebunge yabunirwe serikali yabunirwe tokurangirigwe ngabono tenera ini tokora masindano ya siasa engaki yinero akitogoteberigunga there is a time you are born, there is a time you are going to die. We have now been born. Tigagwansa gototebia igoro yogo kwa tuli moyo bono tuli moyo with the government working. If West Mugirango in 2 years tuaikiri 7.3 billion new money ngaki yargo chakoba buya onyekere constituency ya Gusii neronja soget chibes chibweka ine chinde ero mugusii itagendere taidio situranyoro muntu minta aguchikoba ase serikali na ende na ba ase serikali nege sangio engaki yege sangire isaga ngui kalire ase bono njina ira ni nyasao nengambu yamono na abantu bane mundigete West Mugirango ngambu yamono so kondemereria nyanchere nkorekeria mwanchorete nkore na kemo kiabo mwanchorerete nkiarenge ndigerio ndekerugo ikinkiarenge sababu na kurigirie kerugo tai sababu monchorerete ebirugo kero muntigari kiaye keranyorire barisita bagochorwa bwaterana twagache Kenya yaitu na ya togokora na gukwana ari mamincha no guchika kwa monene nyasawe itatuo atuoroberie but long live Gusii, long live West Mugirango, long live the great Republic of Kenya. Biamono mwakili Steve Mogaka biamono ase chinkwa na chingia na wivo biamono asopor kama skali wikirana nainde usangana wanchu baitabarigirya be Soko TV goikachinga kichiga nayo mwanchu murigerya togateba biamono asokubwatiria enkwana eyiga yabe no butukubwara no gusaba kwaninga kuimanyire ari ene gitigo aseta ari muragwense eyene gitigo ikia eta sorongo bagusi na bego koyigwerire kubase umujumbe abateba buna emerubiro n'ekigo ikirana ase ekekege serikali ga ere abisiasa sabiro kubwatira na kobororo kone kyangu ikiranari chinkuru kwa Clinton Ndigi twangega na Brian Achaka na Kelvin Mukoibani ngema hichi kamera Felistas Kabendi na Barnaba Sondari bane kamera ugingo chara senchirengia kurwase studio ya Kabere Nyasaye ka wanchanande tomera na sembe asabani katwaro butkobya ndatwaro borige jobya wemerubiro ngenta sembe yan Soko TV.